Witam Państwa bardzo serdecznie w, tak po prostu niesamowitej produkcji, na którą has never been better, astonishing, amazing, co by tam na IGN-ie jeszcze napisali. Po prostu, że jest taka, że no to jest gra, która po prostu uderza w najczulsze punkty moje. W sensie w moją ulubioną serię kinematograficzną na YouTubie Przygody ze Szkolnej 17. Przygody pana Mlecznego Człowieka, niedoszłego prezydenta, ni Bębena, ni Żarłaka, pana Krzysztofa Kononowicza i też, prawda, pana majora Nitrodola Jora Kajora Wojciecha Suchodolskiego. Także to jest po prostu to i zobaczmy, jak w to się gra. Aha, naciśnij Enter, ni Bębenie. Dobra, jestem Nibębenem. No, dzień dobry. Dzień dobry. Będzie paczuszka dla pana Wojciecha. O, chociaż nie wiem od kogo, ale dla tej osoby bardzo dziękuję. Gra się nazywa Major Dryhol w ogóle. Gra... Z tego co widzę, paczuszka... Jest to paczuszka z opcje całe te, ale to nie działa. Co to jest? Czekaj, nowa gra jest. Chodź po na moje życie. Keczyk. Oj, czekolada. Taki makaron. Chodź po na moje życie. Tu Radio Białystok. Przerywamy audycję, aby podać ważną informację z ostatniej chwili. Dzisiaj około godziny 21 nad miastem zaobserwowane zostały kule światła nieokreślonego pochodzenia. Władze zapewniają, że przeprowadzane są testy nowoczesnych balonów meteorologicznych. Jesteśmy teraz w dzielnicy Starosielce i rozmawiamy z jednym z naocznych świadków obserwujących to zjawisko. Co pan sądzi o tej anomalii? UFO. Mam wyjebane, kurwa. Wasze zdrowie. Dziękujemy za wywiad. Będziemy przyglądać się rozwojowi sytuacji i informować państwa na bieżąco. A teraz zagra zespół Beautiful. Niech te kurwa samoloty jego kurwa nie startują na Bałtyk. Boże telefon. Co się dzieje? Rakieta. W tej Polsce. Już Jako świeże. Naprawdę. Murka. Major, to jest major. To jest dopiero major. Ogółem. Całe te. Nero Boży! Jezu, Majora zbagowało. Całe te. Na Nero nie ma żadnej interakcji. Nie gra w point and click. Dobra, czekajcie. Czy to jest... Ogółem. Chwila ciszy. Asterka Boża. I Lublin Boży załadowany puszkami. To jest tylko wersja demo, także tu może nie być, prawda, interakcji wielu zbyt. Ogółem. Podnieś kanka. Mamy kankę na mleko. Całe te. Może... Nero Boży nie chcesz? Ogółem. O! Nitro! Czekajcie. Całe te.
Majorze, nie chcesz nitro, Boże? Cały te. Płot wyższy od mego. Dzień dobry Państwu, kochani moi. Zamknij tą dupę, Rozwal mur! Skur... Nie! Zajebany chuj! Rozwal mur! Skur... Nie! Zajebany chuj! Krzysiu. Może nitra. Rozwal mur! Skur... Dobra. Nie! To nie. Nie. Cały te. Ja już byłem wszędzie. A nie! Jest puszka po piwie. Ogółem. Ogółem. No ale tu jest miska Donera Bożego i jej się nie da wziąć. Co ja mam? Nie da się wziąć krucyfiksa. Cały te. Krucafuks. O, ale wziąłem torbę. I nie da się wziąć jedzonka ani krucyfiksa. Mleko Boże. Zsiadłe mleko. A wiadomo co po zsiadłym mleku jest. Nie? Cały te. Pod bramką będzie tam walczył. Połącz torbę z nitro. Kurwa, taki miks nie wychodzi. A może nitro i mleko? Albo kanka i mleko. Kurde, Cały te. to mi się wydawało logiczne dość. A Ogółem. potrzebne jest całe te. Siema szczep. Czekajcie. Cały te. Nerowi. Major ma problemy z tak zwanym pathfinding. Cały te. Może Nero mleczko. Puszeczkę. Torbę. Nitro. Nie. Cały te. Do miski nitro. Nie. Puszkę. Mleko. Nie. Widzicie, Cały kurde, te. człowiek dawno nie grał w point and clicky. Nie, tu do Nera, a tu? A, tu, a tu? Ogółem. Czy to jest ten nowy BF5? Sorry, aż mnie nos zaswędział. Tak, to jest nowy BF5. Cały te. Może czekajcie. Ogółem. Torba? Nie. Mleko do jedzonka? Nie. Ogółem. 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 Rozwal mur! Skur... Nie! Rozwal mur! Skur... Będę wszystko próbował na Krzysiu. Rozwal mur! Rozwal mur! Rozwal mur! Rozwal mur! To nie to. Cały te. Przebity basen.
Sekator Boży. Całe te. Czekajcie, tu nie coś rozdupić? Rafał, właśnie na ciebie czekałem. Wiedziałem, że cię to ten. Czy tu coś nie ma, bo tu trzeba... Do point and Ogółem. clicków trzeba sprawnego oka. A, ruła. Dobra, jest ruła. Dobra. Całe te. Będę ekspertem w tym. Dobra, ale cicho, bez podpowiedzi. Ja muszę sam w uniwersum szkolnej być na tyle ogarnięty, Całe żeby te? umieć robić takie rzeczy. Dobra, czekajcie. Jakaś interakcja na Asterce? Może mleko zamiast paliwo? Ja nie grałem. A, nie grałeś jeszcze, okej. Dobra. Czekajcie, po co? Ogółem. Ogółem. Do Konona z sekatorem. Nic na E3. Ej, ta gra powinna być na E3. Jak piwo z Saszką? Ale to był Paweł, a nie żaden Saszka. Ogółem. Ale bardzo, bardzo fajnie. Rozwal mur! Skur... A tu coś jest na drzewie. Nie? A nie. Taka bitmapa. Ogółem. Rymur albo Krzysztofa Ryłom. Rozwal mur! Skur... Właśnie. Rozwal mur! No ale Konon tylko kurde bębeni. No to są Całe klucze, te? to są klucze do Asterki, ale ja nie wiem co ja mam mu zrobić, żeby mi je dał. No normalnie to bym mu... Bo nie rozwaliłeś muru, ale jak mam rozwalić mur? Całe te? Kononowicz kurła. No nie idzie rozwalić muru. Ogłuszyć go. Nie, ale nie, na pewno nie wolno... Całe te? Tak, nagrywam na YouTube'a. Pozdrawiam YouTube'a. Pozdrawiam twórcę tej gry. To jest najlepsze, co mnie spotkało w tym trudnym dla graczy okresie. To jest niekanoniczne, bo mur nie został obalony, to w grze też pewnie się nie da. Czekajcie, to trzeba na spokojnie. To w point and clickach trzeba myśleć. Całe te? Ja grałem kurde w tego. Załóż mu na łebkankę. Utuszyć. Czy tu jest pęknięcie niby? Nie, to nie o to chodzi. Brawo! I to Rafał taki poruszony, że aż zasubował. Dziękuję bardzo, Rafał. Całe te. Co te? Musimy to przejść, tu musi coś być. No to jest co prawda demo, ale tu musi coś jeszcze być. Musi coś tu być. Całe te. Całe te, no co, no to nie, nic, żadnej interakcji tu nie ma. Może Ogółem. przeciąć kabel? Nie. Kilof znaleźć? Ale serio gadasz? Czy tak idzie? Całe te. O Jezu. Zepsuła się gra. Zepsuła się gra. Jeszcze raz. To jest, wiecie, to jest alfa. Pre-alfa. Dobra. Jeszcze raz. No dzień dobry. Dzień dobry. Będzie Teraz paczuszka już dla wiemy pana co Wojciecha. robić. O, chociaż nie wiem od kogo, ale dla tej osoby bardzo dziękuję. A, Crash Boży. Jeszcze niestety nie ma wczytywania i opcji. Tylko opcja nowa gra.
Dwujajeczny siurek. Dobra, Major to jest major. To Major. jest dopiero major. dobra, tu mamy... A tu coś jest jeszcze chyba. Ogółem. Tu jest klucz. Tu nie ma nic. Tu jest kanka. Tu bierzemy klucz. Łazimy. Sekator. Wszystko przeklikane. Ogółem. Ruła. Dobra. Miski nie idzie od Ogółem. Nera. Będzie drama o kasę. Właśnie musi tu coś... Ej, a może Nera odciąć? Majorowi się pathfinding zjebał. Nie! Nie mogę odłożyć sekatora! Jezu, co się stało? O Boże! Majora zbagowało! Nie, nie mogę nic zrobić! Ale nie mogę nic zrobić. Nitrem napis z muru. Ej, to dobry pomysł, ale nie mogę nic zrobić. Czekajcie. Szybciej to zrobimy w ten sposób. Czy to jest produkcja bardzo mocno undergroundowa. Nie ma jej na Steam Greenlight. Co ja żałuję. Powinna być. No, dzień dobry. Dzień dobry. Ej. Będzie paczuszka dla pana Wojciecha. O, chociaż nie wiem od kogo, ale dla tej osoby bardzo dziękuję. Ej, ale powiem wam tak, jakby ta gra była na Kickstarterze, to ja bym tą grę wsparł. Naprawdę. Jakby zrobili Major z to tego... jest major. jakby To zrobił jest z tego dopiero typ- major. całą grę, kurde, jakby zrobił choroszcz na przykład Całe te. i tak dalej, to ja bym kupił, ja bym to wsparł na Kickstarterze i jeszcze bym ciepłe słowa na temat tej gry na streamie powiedział. Bo to jest odpowiedź po prostu na żywotne potrzeby Całe te. nas, wiernych, prawda, obserwatorów wydarzeń na Szkolnej. I to mnie się bardzo podoba. Twórca tej gry to ja go bardzo szanuję, Całe te. tego człowieka. To jest zboży człowiek. Tak, ćwiczenia, żeby była wycieczka do McDonalda, Całe te. żeby się można było asterką karnąć. Dobra, pójdziemy do Bębena. Tu można wziąć knura i tort. Całe te. A, jak coś można kliknąć, to się podświetla ten gwóźdź na zielone. Mleczko Boże. Całe te. Całe te. Ogółem. Ogółem. Krzysiu. Dzień dobry państwu, kochani moi. Ja powiedziałem zamknij tą dupę, kurwa, może powiem no dzień dobry. No, dzień dobry. Normalny płat ludzki, A i on teraz co inne gada. wyższy od mego. Majorze, rozwal mur! Aha. Może faktycznie nitrem. Kurde, nie chyba. To by było logicznie dobre. Majorze, rozwal mur! Całe te. Ale to nie to.
rurą, a ja próbowałem. Całe te. Mleko do baniaka. No właśnie nie idzie. Próbowałem tu różne kombinacje. Całe te. No nie da się. Właśnie Nerowi nalać, kurde. Tu coś na stówę jest do zrobienia. No bo Ogółem. Kononowi trzeba te klucze, a może puszka do Lublina. Dobrze kombinujesz, widać, że kurde wierny ten obserwator, ale no właśnie to nie działa nic tutaj. Całe te. Może koniec dema. Mówicie? Koniec dema ogółem Bożego? Ogółem. No i Nerowi i właśnie mleko to był, kurde. No ale nie idzie. Ogółem. Boję się, że Major się zaś zbaguje. Nera przeciąć. Wypuściłem. Całe te. Kurwa! Ogółem. Bingo! Ja Konon cały poharatany. Ogółem. Majorze! Rozwal mur! A! Nero porwał klucz od bębena. Miska. Nero porwał klucz. Klucz Cały Boży. Mhm. Nero biega z kluczem, albo go zaniósł gdzieś. Nie, nie mogę miski podnieść, a... Całe te. Ogółem. Podnieść gówno. Ogółem. Nie gra w średnie, tylko ej, dokładnie. Czekajcie. To jest złoto z łód. Ogółem. Nitro z gównem? Nie, nitro to gówno trzeba rozrobić na rzadko. Przecież wiecie, nie? Czekajcie, gdzie jest Asterka? Całe te. Gdzie Asterka jest, Boża? Ogółem. No dobra, ale... O kurwa. Całe te. O cholera. Ogółem. Teraz by się... Trzeba się cofnąć na logikę. Całe te. O. Wyjebałem... Ogółem.
Wyjebałem puszki z Lublina. Kurde. Aha. Ogółem. Ja bym tą Asterkę zgasił, nie? Bo ona na chodzie. No nie idzie jej zgasić. Cały czek. Skasowałem Asterkę. I mam plecak z puszkami. Cały czek. Nero Boże sobie biega. Może Asterka w mur, właśnie. Ogółem. Astra Opel. Dobry samochód. Nie mam już nic. On nas widzi. Orbit. Uciekamy szybko. Cały czek. Kurwa, tego żem się ogółem nie spodziewał. Ogółem. Aha, tu trzeba... A myślałem, że może trzeba te... dawać rzeczy. Aha. Dobra, tu trzeba załadować jakiś ten... jakiś kurde reaktor. Ja... Dobra. To jest Ogółem. co przetwarza złom. Kosmiczna płytka. Cały czek. Musimy go do środka. Będziemy jeszcze potrzebować jego pomocy. Cały czek. Ja pierdolę. Pogadaj najpierw z J00 Rem 3 złote. Cześć Wojtek. No, dzień dobry. Witamy na pokładzie SS Nitro Enterprise. Razem z Orbitem przyglądaliśmy się wam od wczorajszej nocy. Wiemy o was wszystko. Ty, wszystko wiesz? Wszystko. Mamy dla ciebie ważne zadanie do wykonania. Nasz statek nie jest jeszcze w pełni sprawny, bo brakuje dla nas paliwa. Brakuje dla nas paliwa. Pomożesz dla nas? Tak. Nasz pojazd do uruchomienia potrzebuje łatwopalnej cieczy zmieszanej ze źródłem metanu. Gówno z nitro. Jeśli udałoby ci się znaleźć coś przydatnego, zgłoś się do Orbita. Z góry dziękujemy za pomoc. Co to za substancja? 3 złote. Rozpuszczalnik. Jednym butelce. Muszę mieć lepszą wiadomość 3 złotych. Bardzo lotna i łatwopalna substancja z pewnością nada się na paliwo 3 złote. Dziękuję bardzo 3 złote. Metanik. Bardzo ładny zapach, co to takiego? 3 złote.
A gówno. Doskonałe źródło metanu. Taka ilość powinna wystarczyć 3 złote. No. Udało ci się! Teraz możemy uruchomić silnik. Ale pozostał ostatni problem. Twój przyjaciel Krzysztof. Widzisz, gdy odpalimy statek, robimy sporo hałasu. A jeżeli on nas zobaczy, najprawdopodobniej zgłosi nas do pociągnięcia odpowiedzialności karno-sądowej. No, 6 razy mnie doniósł na komisariat. Sam widzisz, jaki on jest. A my bardzo chcielibyśmy uniknąć interwencji służb ziemskich w naszej sprawie. Mamy więc dla ciebie ostatnie zadanie przed naszym odlotem. W szafce po prawej znajduje się ostatnia tabletka hibernacyjna. Nie wiem, jak zadziała na człowieka o takiej masie tłuszczowej, ale musisz w jakiś sposób sprawić, żeby Warmianin ją skonsumował. Jak będzie już spał, przyjdź do nas. Jora zbagowało. Ogółem. Wiecie? Całe te. Ogółem. Całe te. Dobra. Musimy dać Bębenowi... Jezus, czekajcie. Musimy dać Bębenowi pigułkę. Zapowiadało się bardziej kanonicznie. Z drugiej strony kanonicznie te? by mogło być nudne. A tak to jest świeże. Ogółem. A, dobra. I chcę tobie, Wojtek, zadać pytanie. I żeby tak szczerze odpowiedział rękę. Serce na ręku. Kto to wymyślał dla mnie Kononowicz, kurwa? I teraz kto wymyślał? Wuwunio czy Meksykano? Kononowicz... Oj, Szczaniano. Meksykano. Meksykano będzie, odejdzie z tego powodu, że nagrał 2 filmiki, nagrał na mnie. Kononowicz, kurwa! A Meksykano powiedział, że oni się ruchają w dupę. Przepraszam, że tak powiedziałem. Halo? Będziesz Meksykanu przysłuchiwany, bo wezmą ciebie. Kurwa! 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 Smacznego. Dziękuję. Nie wyczymię.
Cały te. Serio? Cały te. Mogę do lejtnanta Starosiuka zadzwonić? To taki pizzi, no. Ogółem. Nie mogę. Przeczytkowicz. Adam Przeczepkowicz, Podlasie, 21. No dzień dobry. Nie, to jest- Chciałem ogółem powiedzieć. Dzisiaj Krzysztof Kononowicz nie chciał wyrzucić mnie z domu. Nie dajmy się wywłaszczyć bogatym decydentom. Jest chujem już. Ja pierdolę, to jest niewiarygodne. Czekajcie, Cały te. dzwonimy do Starosiuka. Dzień dobry panu. O, dzień dobry. O, fatka. W moim życiu alkoholu nie ma ogółem. Powiem panu tak, przy rozmowie nie mówi się. O, przełknąłem. Że nieraz piwo wypiję? Na razie. Dzwonimy do Obszczaniano. Cały te. Co grubasie, kurwa? Jarek, pieniądze. No cześć, major. 600 zł? Ja chcę widzieć te pieniądze. 600 złotych? Chuja dostaniesz. Jak nie, ja komuś powiem i po prostu Mam wyjebane na to, wiesz? Na razie. niech on się ze mną rozliczy za tego lajta. Cały te. Jeszcze do niemieckiego trzeba zadzwonić koniecznie. Niemiecki, ten Hitler. Kurwa, ten śmiech dławiący niemieckiego. I do Tomasza profesora. Panie Krzysztofie. Tomku, ja chciałbym powiedzieć, Krzysiek Kononowicz jest choroszy. Była policja, karetka, zabrała. Najlepszy Ogółem. ten Nero, co popierdala. Stało się to, co się miast. Stało się miać. O kurwa. Ogółem. Tak, ta gra jest dopracowana w detalach. Jezu, jak ja szanuję człowieka, co się tego dopuścił. Że to niewiarygodne. Halo. Doprawdy, trudno się nie śmiać z tej dziwnej sytuacji, w której nagle głos pana Piłsudskiego cię znajdzie. To ogółem nie wiadomo kto. Cały te. Ja pierdolę. Dobra, wracamy do Ufoka. Mamy już wszystkie składniki paliwa J00RC100. Świetna robota, Wojtku. Mój czujnik fal mózgowych Krzysia wskazuje, że śni mu się teraz Warmia. W nagrodę za twoją pomoc zabierzemy cię w krótką podróż dookoła Białego Stoku. Za 5 minut odstawimy cię z powrotem. Nie martw się. Co ty na to? No pewnie. To będzie zajebiste. Świetnie. Orbit, odpalaj. Chłopskie czy dziecięce gówno. Na rzadko to zrobione z rozpuszczalnikiem. Wojtek Plus z całego serca.
I ten jest pioseczna. Thai Caret Carry X Ambulance. Siema Daria. Wiecie to jakoś wyłączyć? Ale beat. Dobra, to w każdym razie ja chciałem tylko powiedzieć, że ja jestem wzruszony tym, co twórca tej gry zrobił i ja czekam na część drugą i jeżeli gdzieś jest taka opcja, żeby go wesprznąć, to ja go wesprę chętnie, bo to jest cudowna produkcja Boża. I ja podlinkuję pod tym filmem, gdzie ją można pobrać i żeby sobie to jest demo, żeby każdy sobie mógł przetestować. Bardzo dziękuję za uwagę. Uprasza się o zostawienie łapki w górę i pokazania tej produkcji swoim kolegom, znajomym i całej rodzinie. Z Bogiem. Całe te.